Ni kiongozi ambaye nilichaguliwa na tiketi ya UDA. Lakini hakuna mbaya kama kudhulumiwa na kutokutambuliwa na kukosolewa ukiwa na wananchi ambaye pia wanakupatia mwelekeo fulani. Mkutano kama huu leo tulichagua kuwa hapa leo kwa sababu ya dhuluma na madharau ambaye chama ambaye nilichaguliwa nayo iliweza kunifanyia siku pale Sajiloni. So mimi nikasema sitawezana na madharau because ninasikiza watu. Na chama ambaye sasa hivi tunaenda kuilete Jumatano ijayo inasema lazima usikize mwananchi. Na hivyo sisi tunasema hapa ya kwamba tunasikiza ground. Na hawa watu si wajinga. Hawa watu wanasema tuko na Seki. Na wale ambao wanasema kwamba Seki hana wa Masai, hawa ni kina nani? Kang'airi ena. Kakwa tung'anak tii kulo, kera Masai? Ena soito. Kai nanu najoki ilalashara lainei. Ematodol duo piiyiolou ajo itumutumie taisere toonkolong'i naaponu. Amu meeta entoki naibooyo ena. Meeta. Mimi nataka kuwashukuru wote. Watu wa Dallas, asanteni sana. Watu wa Ildamat, asanteni sana. Watu wa Purko, asanteni sana. Matapatu, asante. Irikisongo lang, asholeng. Narama yananda Enkai amu adolta ntae, adolta olchama lai tenewueji le group ranch oombirikani, asholeng my brother. Nadolta olashe lai Livondo, asholeng olashe lai chairman le Kimana group ranch o treasurer lino. Lalashara laini lorkaputiei, ashe oleng. Nawashukuru sana. Watu wa Kiekonyokia tukiongozwa na Mheshimiwa Konana, ashe oleng. Tung'anak lolodokilani todua nai tenewueji, ashe oleng. Metamayiana ntae Enkai oleng. Tung'anak lainei loontaoni Kajiado North, Kitengela, Sinya, Kajiado Town, Mungu awabariki zaidi. Nawapenda sana. Kwa jumla watu wa Kajiado County. Na mimi najua mko na mimi kwa hii safari. Si mko na mimi kwa hii safari? Tuko kwa hii safari? Kwa hivyo nizungumze na Wakenya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Si hii ndio declaration? Wacha tusikize watu. Kajiado Town. Asante. Sasa tuko pamoja kwa hii safari? Kiti tenebo pookin tena safari? Kiti? Kiti? P. Mailepie sii Enkai tenikidol ajo kitii tenebo tena safari. Kwa hiyo safari, kwa hiyo safari. Kwa safari hiyo. Kwa safari hiyo. Asanteni sana. Bas. Mairishisho na amu melelek ena safari. Basi tuwe pamoja kwa hii safari. Na mimi nataka kusema ile madharau mimi nilionyeshwa ni mbaya sana. Wakati mliponichagua mimi nikaakilisha ndugu yangu anaitwa Kiroken akuwe board member na chairman, akadropiwa. Kasaidia, nikamwambia rais amchague, amuappoint ndugu yangu Letutui, akadropiwa. Nikapeana jina ya Mheshimiwa Senator Mary Senator, akadropiwa. Nikapeana jina ya kijana huyu wa Tutui, alikuwa anaitwa Lekina, akaenda mpaka interview na akatolewa hapo kwa hiyo interview. Nikapeana jina ya mama wetu anaitwa Emily Kiparki, akafanya mpaka interview ya kuwa PS, akakatazwa kupata nafasi. Mimi nikasema serikali ambaye nimetembea na wao nikalete nikazoa kura zote kumpatia. Jameni, kwa nini? Na nikaenda nikamuuliza rais, Mheshimiwa William Ruto. Na nikamwambia Ngogoyo, sitaenda peke yangu, nitaenda na wewe. Nitanganya, akaniambia atanipatia mtu wa IBC. Akaniambia atanipatia commissioner, mtu wa commission wa National Lands Commission. Sasa jameni, ama duo nai tesipata tenikilej oltung'ani lelo arin pookin pokira are, tenkaraki keetae oltung'ani otonita te mulango lojo mejing ele. Najo ng'ole mekure airiamariyie, mekure airiamariyie, mekure kaja airiamariyie. Kaitoki aing'oru likae shore, nelokunye ninye likae shore, nelokunye nyoo olchore. Ore peelokunye olchore natum etanyamalita apa etaa apa nkatambe etiiki tenkaraki olchore lainyiaka atum ng'ejuk. Neton enyamalu esidai amu ekindong kulo tung'anak ilarin aare paa ekipuo aidong pookin aoshoo mbiding'a te musho teidie wueji. Eneminja taa etiu? Eme nejia? Naa sidai taata amu metum ele tung'ani enoshi kiti oriong nang'idare nenu taata oota pookin. Nasema this time round Wakenya wamekubali kwamba hawataki mambo ya uongo. Na basi nataka kuambia hao Masai msiwe na wasiwasi. Na lazima Wamasai waingie ndani ya mahali wa Kenya wengine wako. Si ni sawa sawa watu wa Kajiado North? Si ni kweli? Watu wa Kajiado East, si ni kweli? Si ni sawa sawa? Mungu awabariki sana. Nataka kuambia hii timu yangu asante. Asante sana. Vile nimewasimamisha hapa, mimi nimewashukuru sana. Mungu awakubariki sana watu wa Kajiado South, maana ninawaona kwa wingi. Jackson wetu ndio huyo, wale Lalaito ndio huyo, na wengi wenu mko hapa. Njoo duo iltung'anak kitoki aing'oru enejo taisere. Naa kai najoki iltung'anak entalam olelengu. Entapa olelengu amu mee ninye oota kulo tung'anak. Nanu oota. Nataka kuambia watu wanajaribu kusukuma county, kuambia governor kwa nini hao watu wako kwa seki, kwani kara nanu osoit. Mimi nijiwe ndio nisipate watu. Kerotiki tiapo natii. Pee mbaba engusa sintai kenya olelengu piyiolou eneyia Kajiado. Kajito dee engusa olelengu piyiolou enejokito Kajiado. Mheshimiwa Ngogoyo, mimi nataka kudeclare leo, wacha hii mtu anaitwa Katoa aguse lengu. Haki ya Mungu ataona ile kitu hajaiona maisha yake yote. Shomo dii mbung'a ilo ayioni lengu pinyi piyiolou ajo ketii ilayiok oomurata. Migusa olelengu. Etang'oro olelengu oleseki oitu. King'or olelengu mpaka mwisho. Nee nejo nai eji kanyoo peeng'orito oleseki olelengu, kanyoo peeng'orito ninye Ruto. Nemeeta entoki nitu enya tena Kenya. Tenaa ilchambai etumuta, tenaa iropiyiani etumuta. Ore nena nigira ayau aitamanaa neme neminyi. Neme neng'otonye. Keneng'otonye? Kenemenye? Iya. Paa kanyoo peegira ninyal iltung'anak lang'. Kijito dii minyali iltung'anak lang' naa ekintashe dama. Yes. Ijoito ng'ae? Isankuyet? Metetemu. Ekintayieki enkolong tenibung'i olelengu tena kaunti. Nchoo sininche epuo aiken inkunenye nainosita tenaa kinosita oshi olelengu nenya daa mee nemenye. Kake mikiyieu nai ninyali county. Mikininnyali. Naa ekintasheki olelengu dama nikijoki tapala teneeta enyamali naa eneeta makosa naata nikintasheki nikijoki tapala. Amu ekintiwa airorie. Kinteu. Nikinteu inya atushuke enkinyala aolele nkuara omeninye. Kake minyale kaunti ang. Meeku kaunti ang enkiti kaunti naitadokini nkaik. Nikitejo doi ore mpisai naagira ang'amu ninye naitamanaa tooldirishani nepik irkuniyiani mee enemenye. Kenemenye? Kenemenye? Nasema hivi kwa Kiswahili. Pesa ambaye Katoo anatumia kwa hii kaunti kuzungusha kwa magunia na dhihirisho ya kwamba anatumia pesa ya corruption, na si ya mama yake na si ya baba yake. Iko sawa sawa? Yes. Yes. Yeah. Ame sawa? Aitoki aisho orkijanai ene lojo nkoko metabuaki iyie peno. Nkokoyo. Kuja. Chemusha. Haya, haya. Salimiane kama unaniona. Meisi Solaitoriani. Engori Kameisi Solaitoriani. Engori Kameisi Solaitoriani. Seki. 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 Wangapi wanasema Seki atakuwa gavana watatu wa Kajiado? Naomba kabla nizungumze tufanye Engori